Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onorár uggwá bái Ukimo ar RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 15 tarík, 3 mac, 2025, Arkanor bútore kessú Magbagi Ruáingaré becá becí mara dóra goré de inor babote kessú hotá hoiyúm. Ar yar babote Bangladecór aijja zibá niki UN Secretary Antonio Guterres zibá aiccé, ibár babote ar engila Daktor Yunusor babote yó, ar engila refugee manúic ókkol loiyóre meet óiye de inor babote zeddúr fari eddúr hoiyúm buli acá gorír. Ar yar babote zibá niki engila kessú engila Pakistanor uggwá Prime Minister or torfóttun aijja engila Ruáinga refugee mazé kessú engila modot gora foóñsaibálla buli óre Daktor Yunusor hañsé dorhás goijjé de. Ar kiyólla buli óre zasé engila modot goijjé de inó zasé onoráre kessú onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foila cúruttu lóti añára aiyí Arkanor ttu lóti óre Bormar hókumote zulúm goijjé, ar engila 2017 salor mazé gór duar zalai de félaiye, gór duar báñgi félaiye, baade manúic ókkolore zor gorái diye, oinor mazé furat diye de inor bisar ókkol duniya agagurar mazé Bormar hókumot Min Aung Hlaing lóti óre engila 25 zon maincólla buli óre ICC ttu, Argentina court or mazé, ICJ mazé Ruáingar babote bisar ókkol soler de inor babote becá becí engila duniyaye Bormar hókumot ziín niki asami ókkol asé inore zoldittú zoldi dóribolla buli óre Argentina court ottún furafuri engila duniyair agagura engila zaga ba zaga engila Bormar hókumot Min Aung Hlaing ore dóribolla buli óre warrant ba ziyán niki bair goijjé. Ar yíanore zasé kessú engila Cinar Prime Minister or Raciar Prime Minister dormiyanor mazé inkar goijjé de. Ar becá becí inkar kiyólla goijjé buli hoilé, noóiye enzam diyé buli hoiyóre Bormar hókumot Min Aung Hlaing ore engila dóri nofaribó, kintu íbaré dórodde ói tákile añára muúmikká tákiyum buli hoiyóre yó engila tarár dormiyan, Prime Minister dormiyanor mazé tarár engila inkar goijjé de íntun zana giyé. Ar engila becá becí Magbagi Ruáingare 2023 sal, 24 sal, 25 salor mazé Ruáingare becá becí mara dóra gorédde, genocide gorédde, Ruáingar fara ókkol hári loi féle, gór duar hári loi féle, zaga sompotti ókkol tará kobza gorí féledde. Inor mazé kessú Ruáinga ókkol, za kessú Ruáinga asé, inore becá becí zulúm ottisar, rep ottisar gorédde. Ar in zasé becá becí Ruáinga koum asé de ítarattú obaddac ói giyé goi. Ar ítara zasé ziín niki Busidong Monduttu manúic ókkol kessú Mogor gari bóri bóri óre kessú engila Bangladecór border mazé aniyóre ítarare uácca tiricca mari féler hoódde engila yó border kessúttu uggwá báiye ekkána gorí net fonor zoriya añárar hañsé report gorí faijjé. Ar yar babote cóuter mazé ziín niki engila becá becí ship ókkol, military torfóttun, main bum ókkol, becá becí dhoóñr dhoóñr jet plane ókkol aní aníyóre Magbagir loi larái goríbolla buli óre tarár torfóttun becá becí arekbar éçe becá becí mara dóra gorédde ar engila becá becí zulúm ottisar gorédde ar ítara ítara larái gorédde noó, kintu asé de Ruáinga inor uore beca diyar larái solédde yíanolla buli óre tarár torfóttun kucíc gorédde yían zana giyé. Aró engila becá becí ziín niki Busidong hárir mazé engila kessú town elakar mazé manúic asé de ítarare wafes arekbar 15 tarikor mazé golai dibolla tará program goijjé aijja ítarare, kintu ehón golai yó no de, kintu ítarare aní dibo hoiyé de, aijjó aní no de, kintu ítarare 16 tarik foijjonto thaim diyé, thaimor bútore zodi golaile golaibó, ar zodi no goladde ói tákile ítara zeçé fare éçe sára loibó goi de yían Magbagir torfóttun ítarare huciyari diyé de. Kintu Arkanottún uggwá báiye añárar hañsé report goijjé de yíano zana giyé. Ar engila ziyán niki Mondu Haindafara dó ar Boli Bazar hoóde yíanor mazé, ar engila ziyán niki Siddafara asé, éçe kessú engila town elakar mazé manúic asé. Ar Siddafara hoóde zaga yíanor mazé becá becí Magbagiye kessú Ruáingar malfottor ókkol, Ruáingattú ítara honókkan mani no fán, Ruáingaye kessú kini, bazarottú kini hái no fare fán ítarattún mani malfottoror damó barái félaiye, ar ítara Ruáingar hañsé malfottor foóñsaibólla honó cúzuk gorí no de, kintu Ruáinga hon asé de ítara ki háibo ki loibó, yíano tarár torfóttun becá becí ferecani yían loiyóre zuddó gora forer buli hoiyóre yó farattún kessú maincé uggwá báiye añárar hañsé ferecani zahér goijjé. Aró engila becá becí ehón Magbagi loiyóre military loi larái gorí buli hoiyóre dhalar ókkol ziín niki Magbagir ehón mazé ziín niki ítarar ham mazé Ruáinga ókkol tarár fúañti ham gorédde asé, iínor lis ókkol militari hañsé Rohingyaye kessú ókkol dorhás ókkol foóñsai diyé yíanolla buli Bormar hókumot Min Aung Hlaing or torfóttun militari ókkol uçíle íngila, ziín niki íngila Mog bagir ham or modé góille dé asé, iínor uore sokto íngila sáñza diya zaibo buli militari torfóttu hotá hoibar asé dé íbaye aziya uggúa dhoóñr uggúa midiyare intarviu diyé dé íba Twitter account or modé leikké dé iíntun zana giyé. Ar yar babude ziín niki íngila, ziín niki ARSA freedom fighters asé, itarár torfóttun íngila ruzar modé becá-becí manúic ókkol toflik faibo dé yíanolla buli ítara loráire bondó gorá giyé, kintu zodi ítara zodi becá-becí Rohingyare jenosaid goré, zulum ottasar goré dé iíno ARSA r torfóttun becá-becí yíanore furafur diyan dóri zaibo dé yían acá asé, kintu ítara Romzan baade ítara zibá operecon solaibór mumikká asé, ibár modé kissú Mog bagi ókkol íngila nam nicána dó gáñthi ziín niki militarittú kobza goijjé dé asé, iín wafes ARSA r torfóttun tará becá-becí íngila kobza goríbar mumikká ítarare becá-becí operecon solaibó dé yían ARSA r membar ezzone añárar hañsé riport goijjé dé yíano zana giyé. Aró íngila becá-becí kemor bútore aziya Bangladecór modé zibá niki Dhaktor Yunus duar íngila zibá niki Intanio gas asé, ibár torfóttun aziya kemor bútore visit goijjé dé. Ar éçe becá-becí Rohingya ókkol, kessú manúic ókkol dol óiye, ar íngila 4-5 lak manúic foijjonto aziya ítarare saibólla buli giyé dé éçe bútore. Zaga ekkán nero mikká hísafe kuñta haitta dé yíanolla buliyóre manúic ókkol bec ónor zoriya kissú manúic ókkol kemor bútore mora giyé. Ar zibá niki Kutufalong kempor Bolok Jifor Niyamotullah hoó dé manúic ibá becá-becí íngila uggúa dil cáda dilla manúic. Ar íba hottú honó biyaram nái. Ar íba zasé éçe ziín niki íngila lidar ókkol, íngila praim ministar ókkol, ziín niki kemor hál háliyótore saibólla buli aiccé dé asé, ítarare saitó giyé dé e thaimor modé íngila manúic ókkolor dholan hái baade manúic ó mora giyé. Ar uggúa kemp 5 or uggúa manúic, Kutufalong kemp 5 or C Bollokor uán uggúa Matamin íba, íngila íba éçiyó giyé dé thaimor modé íba, íngila niyot rakí baade, ruza rakí baade, ziín niki saitó giyé, íba íngila niyác bondó óigiyoi, ar íba faní hái no fariyóre, íba dholanor modé íba tétel loi giyé dé iíntun zana giyé. Ar íba moijjé, ar íngila íbare hospitalor modé íba hon bótti asé dé íba tar femilittún uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila ancto no zon manúic foijjonto íngila, ar sair zon foijjonto mora giyé, ar íngila sót zon foijjonto dholanor modé gáli óiye dé iíntun zana giyé. Ar ítara ar yíanore kúci óiye, Rohingya hoó dé iín añára edún manúic óibo dé yían añárar dil bóli nái. Rohingya hoó dé iín íngila ekká gom, íngila ekká bála jinis, íngila bála manúic. Rohingyare Bormar hókumote dó ar Mog bagiye zulum goijjé dé iínor bodolare añárattún furafur diyan dóriyóre zonnán becá-becí biyotor. Ar íngila aziya añára Rohingya koumor loiyóre aziya añára mit óiyi, añárattú becá-becí bála laiggé. Ar íngila Rohingyar fúañti añára aró iftari ókkol goijjí. Ar íngila Rohingya zedún niki maa bóinain aiccé, morotfuain aiccé, burá aiccé, gura aiccé, beçiyain aiccé, juan fuain aiccé, gura gura fuain ókkol, añáráre zetará saibólla buli, añáráre, añárar ciyara saibólla buli ze manúic ín aijjé, añára becá-becí Rohingyare cúkuriya gán adai goijjí. Aró íngila ítarar torfóttun hoódde, añára becá-becí Rohingyare íngila cúkuriya goijjí de, añára kessú eskuló añára visit goijjí. Ar íngila kessú gem ókkol ar íngila kéladula ziín niki ofis ókkol asé, iínor modé yó añára visit goijjí. Ar iínor hálotoré añára saiyí, añáráttu bicí bála laiggé. Kemor bútore Bangladecór hókumotor lai uddúa pablikor lai zibá niki Antonio Gas zibá asé, ibár torfóttun cúkuriya adai goijjé de, welcome goijjé de, yiáno zana giyé. Ar íngila kessú ítara manúic ókkolé hoódde, añára zoldittú zoldi Arkanor bútore zaibólla sai. Nizor decór modé wafes, nizor hók loiyóre, nizor rait loiyóre, nizor azadi loiyóre, añára honikka decór modé zaito nosai, añára nizor watónor modé wafes zaibólla sai de, añára zoldittú zoldi repatriation goríbolla buli añára onorár hañsé yián request gorídde buli hoiyóre, uggúa moulovi sáfe ítarare interview diyé de ettún zana giyé. Are aró uggúa maincé hoódde kintu Mog bagiye ziín niki genocide goré 2024 14 25 salor modé, añára genocide tháiye de hodún kom. Bormar hókumote genocide goríyore añárar gór-duar zalai diyóre añáráre Bangladecór modé sára faiyé añára, añára Bangladecór hókumotolla yó cúkuriya, pablikólla yó cúkuriya, ar zonogonolla ar Prime Ministerólla yó becá-becí cúkuriya. Añáráre toitta sára diyé, añára yían cúkuriya adai forai nofaijjúm. Yián hoiyóre zasé íbar torfóttun hoódde, aró yiáno kilíyar goijjé. Aró íngila Bormár hókumote Mog bagi zulúm goijjé, ar íngila Bormár hókumote íngila zulúm goijjé. Íngila dui lombór jinosáid gorédde Bormár hókumot zibá néki ehón uiththé, terorist Mog bagi ziín asé, itará añáráre wafes becá becí íngila jinosáid goijjé dé, ar mara dára goijjé dé, ar ehón manúic ókkol hái nofarí gór duaror modé, roidor modé fúaddír, hálor modé bízaddír. Yiánor modé kessú manúic ókkol ferecani zahér gorér. Aró ehón zoldittú zoldi íngila zibá néki Bormár hókumot míolai gorí Arjentina kuthót uddá ICJ torfóttu ziyán néki warin bair goijjé. Yiánor bodolar modé zibá néki Mog bagi Thwé Min Aing asé, itaré yó íngila furafur sáñza diya foribó. Arjentina kuthóttu yiáno bisar ówa foribó, ICJ modé yó Bormár hókumot ehón Mog bagi terorist ziíne néki hókumot goittó sár. Ítara honó Bormár hókumot noi, Bormár sórhar noi. Ítara wafes terorist hodún iíne decóre azadi goríyoré, dec loiyóre, Ruáingaré mara dára goríyoré íngila ítara decór modé íngila hókumot goittó saádde. Ar íngila añára é decóttu ói baade, añára é zati ói baade, añára koum beggúnoré ítara fúrai félai baade. Arkano ítararé íngila Mogór dec banaibálla bóli ítarar torfóttu kucíc gorédde. Yíanolla añára duniyattún yián bisar sair bóli hoiyóre íngila zedún néki aziya manúic ókkol giyé dé íngila tuáñra ki soó bóli hoiyóre, añára nizor decór modé wafes zaitó sai bóli hoiyóre manúic ókkole íngila uzor diyóre uiththé dé yiánor modé íbar torfóttun buzí faijjé dé yiáno kilíyar goríyoré zana giyé. Ar íngila íbar torfóttun becá becí íngila manúic ókkol aiccé dé yiánor modé Ruáinga ókkol, ekthibís ókkol loiyóre, Ruáingar murubbi ókkol loiyóre, dol óiyoré hotábattára hoói faijjé dé yiánor modé becá becí íbar torfóttun cúkuriya gán adai goijjé. Ar íngila Bangladecór armíre ar íngila fulíc ókkoloré yó íbar torfóttun becá becí cúkuriya goijjé. Ar íngila Ruáingaré toitta modot gorí zadde yiánolla bóliyoré íbar torfóttu aró welkam goijjé. Ar íngila zibá néki Pakistánor uggúa Praim Ministaror dormiyanor modé Ruáingaré modot goríbolla bóliyoré zibá néki Dhakthor Yunus asé, rifuzi kemor modé ziín néki hána fína loiyóre, dawa icúk gorá loiyóre ziín néki toflik ókkol fadde, ar íngila Ruáinga gorom halor modé faní loi hoctho fadde, iínoré modot goríbolla bóliyoré Pakistánor Praim Ministaror torfóttun íngila Dhakthor Yunus zibá asé Bangladecór, íbar hañsé dorhás goijjé. Ar íngila 6 miliyon foijjonto íbar torfóttun íngila Ruáinga rifuzilla modot goríbar asé. Ar íngila íbar torfóttu ziín néki hána fína loiyóre, ar íba zasé íngila Bangladec loiyóre taalukot lakíyoré íngila ham goríyoré, íngila zibá néki Dhakthor Yunus asé íbaré cúkuriya gán adai goijjé. Aró ítarar torfóttu Ruáingaré íngila modot goríbolla bóliyoré muúmikká yó kucíc gorá táibo bóli hoiyóre Pakistánor Praim Ministaror dormiyan íbar torfóttun Dhakthor Yunusor hañsé íngila Twitaror modé íbar hañsé infomecon diyé dé yiáno zana giyé. Aró íngila becá becí kessú íngila zibá néki Antonio Guterres zibá aiccé, íngila UN Security Councilor, UN or nomaindar zibá aiccé, Zatisonghor, íbar torfóttun íngila kemor kessú estudent ókkol loiyóre, kessú estudent ziín néki maiyafuain ókkol asé, itará loiyóre mit óiyoré ar ítara hon báfe fonná fori farer, hon torika loiyóre fonná fori farer, hon torika loiyóre fonná fori nofarer. Ar kemor hál haliyot ki? Ar kemor modé ehón ki soledde iíno ítara sual goijjé. Ehón kemor modé ehón becá becí kún hórafi ódde, ar íngila racon bottor homi giyé dé, ar iínoré Ruáinga fuaindóre íngila bála goríyoré fonná fora zouk, ar íngila bála aidiya ókkol, bála elóm ókkol cíka zouk, ar yiánoré íngila tuáñrattún NGO torfóttun, UNICEF ottún, WFP ttún yiánoré takib gorí zaibolla bóli íbar torfóttun wada diyé.